Lurus, lurus. Lurus, Pan. Kasih terus. Bang. Kuat. Kasih pol. Lawannya ada dia main ya. Masih pindahan nang lawan. Ayo bisa. Takut lawannya tuh lah. Masuk tendang. Ayo bisa. Atau sabit Chan. Gak usah paksa kali. Paksakan aja bang. Masuk. Jangan. Kasih lagi. Sabit. Ayo. Aduh, udah lemas. Memang gak ada serangan dia, memang takut. Lurusnya. Ayo, Pandu. Kasih tahu. Bam. Bukan. Ayo. Terus. Das. Kuat, tunggu lagi. Sabitnya. Wah. Memang Tangan. masih bisa tadi putus. Tendang lo. Dapat. Kasih. Tolong. Masuk. Boom. Kasih. Sabitnya do. Sabit. Hitung. Sama kayak di sikut itu ya, tumbang langsung. Keputusan terus diserahkan ke Silat Sirgi melakukan pelanggaran yang sudah dilakukan dengan melakukan pertandingan rangka pada hari ini dari sudut negara atas kekayaan diskualifikasi